Shalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kam ringan kerinana, jumpa ka kita i bas wari enda, ngorati kerna bahan sermon Pekan Kebaktin Keluargata i bas wari si pemena. Sope denga kita ngorati kerna bahan Pekan Keluarga enda, mari sipebulat lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu. Erkiteken i bas paksa enda, ibereken Tuhan denga kesempaten man kami guna ngorati kerna Kata Tuhan i bas bahan sermon Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari si pemena enda. Tuhan si ngajari kami, gelahken banci kai si ibahas kami enda nambahi pemeteh kami, janah banci ituriken kami nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. Enda pertoton kami, o Tuhan, reh kami man bandu. Erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen ni Tuhan, si jadi bahan ogen man banta i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena enda ibuat i bas Kejadin 12 ayat 1 seh 3, janah si jadi nats khotbahta enda ibuat i bas Epesus 2 ayat 19 seh 22. Bagenda nina kerna Kata Dibata. I bas Epesus 2 ayat 19 seh 22. E maka kam si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing ntah pe pertandang. Kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Kam pe ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukina. Si nentuken susunen kerina bagin-bagin bahan-bahanen e. Bahan-bahanen e tambah belinna janah jadi rumah pertoton si badia i bas Tuhan. Jadi i bas persadandu ras Kristus, kam pe ras kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah, i ja Dibata ringan alu kesahNa. Terjeng jenda Kata Dibata si jadi bahan oratenta arah nats khotbahta, janah tema si seh man banta i bas Pekan Keluarga wari si pemena enda emkap keluarga Dibata. Janah enda me jadi tema utama i bas Pekan Kebaktin Keluarganta i bas tahun 2025 enda. Perpulungen ni Tuhan, i bas kegeluhen modern si serba cepat ras sibuk, mbue justru kalak si kelinon i bas nterem jelma. Lit rumah, tapi la bagi ingan man kalak si mulih. Mbue keluarga si tading ras-ras i bas sada rumah, tapi pusuhna si dauhen. Komunikasi berganti dengan kesibukan, e maka kasih pe digantikan dengan rutinitas. Masing-masing kita kerina enggo sibuk dengan dunia sendiri. Akibatna, kehangatan keluarga mulai bene, ras manusia kebenen rasa memiliki yang sejati. Jadi, tangtangna nari pe, situhuna Dibata nepa manusia guna nggeluh labo sekalak saja. Ia mpeturah i bas pusuh manusia ketedehen ate guna ialoken bas jelma si nterem, ikelengi ras nggeluh ras-ras. Ketedehen ate e labo sekedar keinginan manusiawi, tapi memang e pantulen arah rencana Dibata guna membentuk sada komunitas si jadi cerminen kekelengenNa i doni enda, janah e me igelari keluarga Dibata. Adi ikataken keluarga Dibata, perpulungen ni Tuhan, labo sekedar konsep rohani ngenca, tapi realita kegeluhen. Dibata si mbangunsa, janah ibangun e labo arah batu ntah pe kayu, tapi arah pusuh kalak-kalak si tek nandangi Ia. E maka i bas keluarga enda lanai lit igelari kalak asing, tapi kerina e persada i bas kekelengen. I bas Epesus 2 ayat 19 seh 22, perpulungen ni Tuhan, surat Epesus enda itulis Rasul Paulus sanga ia i bas penjara i Roma. Janah tujun nulis surat enda guna mpegegehi perpulungen i Epesus pada saat si e, enda sada kota besar i Asia Kitik. Epesus pada masa si e emkap pusat perdagangan, kebudayaan bage pe penyembahan berhala pe lit i je. I tengah lingkungan si bayak, sibuk, penuh pengaruh doni, pajek me i je perpulungen si isina e me campuren kalak Jahudi ras kalak non-Jahudi ntah pe bangsa-bangsa lain. Si jadi persoalen tupung si e mekap terjadi perpecahan identitas. Kalak Jahudi pada masa si e erpengakap maka ia lebih rohani erkiteken ia bangsa pilihen Dibata, pewaris janji Abraham, janah penerima Hukum Taurat. Sementara kalak non-Jahudi ianggap ia la layak guna ndeher ras Dibata, erkiteken bas ia la lit warisen rohani e. E maka hubungen antara dua kelompok enda rusuren kaku, bagi lit tempa tembok si la teridah misahken ia. Ieteh Paulus maka adi perpecahen enda ipediat, maka gereja la banci jadi tempat kediaman Allah yang sejati. La banci jadi ingan Dibata je ringan. E maka nina Rasul Paulus i bas suratna, terkhusus i bas ayat 19 nina, "E maka kam si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing ntah pe pertandang. Kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata dingen enggo jadi sada anggota keluargana." Kalimat enda labo sekedar kalimat penghiburen perpulungen ni Tuhan, tapi sebuah deklarasi identitas baru. Paulus nekanken maka i bas Kristus tembok pemisah e enggo runtuh. Kalak Jahudi ras non-Jahudi enggo jadi sada tubuh ras sada keluarga. Kekelengen Yesus Kristus e enggo ngeruntuhken etnis, budaya, status sosial, bage pe sejarah masa lalu. Kata si menarik si ipake Paulus e me kap kata kalak asing. I bas cakap Junani nina xenoi, si ertina kalak si la lit hakna tading i japa pe, la lit ingan man bana janah la ia ilindungi hukum. Bage pe kata pertandang i bas cakap Junani nina paroikoi, enda ertina kalak si tading kentisik tanpa kepastian masa depan. Arah enda, ate Paulus ngatakensa maka sebelumna melala kepeken kalak si nggeluh tanpa arah, tanpa kepastian, tanpa tempat. Tapi gundari i bas Kristus lanai lit istilah tanpa arah, tanpa kepastian, bage pe tanpa tempat. Sebab enggo lit rumah sejati si igelari keluarga Dibata. E maka si menarik, perpulungen ni Tuhan, Paulus pe make telu gambaren si terkait. Pertama, ia ngataken maka kita enda warga Dibata. Si ertina kita nggeluh i teruh pemerintah ras hukum kekelengen Dibata. Jadi, adina kita nggeluh i Indonesia enda, kita warga negara Indonesia ningen e, berarti kita nggeluh i teruh pemerintahen negara Indonesia. E maka ikataken i jenda warga Dibata nina, si ertina nggeluh i teruh pemerintahen ras hukum kekelengen Dibata. Si peduaken, Paulus ngataken kita enda anggota keluarga nina. Si ertina, hubungenta ras Dibata labo bagi hubungen rakyat man raja, tapi bagi anak man bapa. Janah si peteluken, Rasul Paulus ngatakensa, kita enda emkap rumah, adi bas bahasa Indonesia nina bangunan, bangunan rohani. I ja Kristus jadi palas persukina, janah kita kerina emkap batu si sangana isusun jadi ingan Dibata ringan alu kesahNa. E maka gambaren enda situhuna penting kal man kalak Epesus. Sebab ia tading i tengah kota si dem kuil megah, termasuk kuil Artemis si jadi kebanggaan kota pada masa si e. Tapi Paulus ncidahken maka kemegahen si tuhu-tuhu labo soal bangunan fisik si galang, tapi kegeluhen kalak si tek si ersada i bas kekelengen. E maka adi ikataken keluarga Dibata, kita idilo nggeluh guna saling sitatang-tatangen. Batu-batu si isusun e la banci berdiri sendiri. Adi lit sada batu e goyah, si deban pe enggo pasti ikut terpengaruh. E maka kegeluhen keluarga Dibata labo ingan guna ersaing, e ka ia selanjutna, tapi ingan guna bertumbuh bersama. Janah si kai si ikataken Paulus enda sendalanen kal ras kai si enggo irencanaken Dibata sejak jaman Abraham. Nina i bas ogenta ndai Kejadin 12 ayat 1 seh 3, enda poinna e mekap. Dibata ndilo Abram ndarat i bas negerina nari guna nuju taneh si langa itandaina. Dibata erpadan jadiken Abram jadi bangsa si galang, janah jadi pasu-pasu man kerina bangsa. Pendilo e jadi titik awal terbentukna umat pilihen, keluarga si ipilih guna jadi pasu-pasu man doni. I bas paksa si e, kekelengen ni Tuhan, doni terpecah akibat kesombongen manusia i Menara Babel. Bahasana kerina ikacauken, janah bangsa-bangsa tersebar ku kerina penjuru. Tapi Dibata la ngadi i je. Ia ndilo Abram jadi langkah pemulihen, guna mpersada mulihi manusia i bas keleng atena. Arah keluarga Abraham maka lahir bangsa Israel, janah arah Israel lahir Yesus Kristus, janah arah Yesus Kristus janji man Abraham tergenapi. Enda jadi hal si penting kal iakap kami. Janah gundari kerina jelma lanai lit mandang asal, suku, ntah pe budaya. Sebab enggo banci kita jadi keluarga Dibata kerina. Janah arah enda me gereja pajek jadi rumah Dibata si nggeluh, ingan kekelengen ras dem alu damai sejahtera. Jadi perpulungen ni Tuhan, lanai lit istilah maka kita enda la ersada erkiteken kita beda suku, kita beda kebiasaan-kebiasaanta ras kerinana. Sebab adi ikataken keluarga Dibata, kerina kita enggo seri. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi tuhu-tuhu kal tek kita maka kita enda e me kap bagin i bas keluarga Dibata, maka situhuna seharusna caranta nggeluh pe harus ncidahken identitas keluarga Dibata. Labo terjeng nggeluh rajin ku gereja saja, tapi teridah kekelengen e i rumah bage pe man kerina jelma. Keluarga e, e me kap keluarga si dem alu kekelengen, si hamaten bage pe saling menanggung beban. Perbulangen ras ndehara erlajar ia guna saling menerima, labo saling menyalahken. Orang tua membimbing anak-anak alu saber ras dem kekelengen, labo alu kinirawan si berlebihan. Anak-anak pe erlajar guna nghamati orang tua, labo erkiteken mbiar, tapi erkiteken keleng atena. E maka adi Dibata jadi pusat kegeluhen keluarga, situhuna rumah e enggo pasti jadi cerminen keluarga Dibata i bas doni man kerina jelma. Keluarga Dibata pe itandai alu kininggiten ka guna ngalemi, baik i bas luka, salah paham, ras si debanna si erbanca kita la siangkan. E maka selanjutna keluarga Dibata e me kap keluarga si ertoto, baik i tengah-tengah kesibuken, tekanan hidup, bage pe keriahen ukur. Sebab e nandaken lit hubungen ras Dibata. Ras kedungenna, keluarga Dibata e me kap keluarga si jadi pasu-pasu. Sebab harus sieteh maka rumahta labo benteng si tertutup, tapi rumahta e harus jadi ingan i ja kekelengen Dibata banci igejapken kerina jelma. Jadi ate kami ngatakenca, maka adi kita keluarga Dibata, maka kita banci jadi ingan mulih nandangi kalak si membutuhken, banci kita jadi ingan nuri-nuri nandangi kalak si membutuhken, banci kita jadi ingan cicio nandangi kerina keluarganta pada saat dia membutuhken, em ikataken keluarga Dibata. Jadi, enda banci si jadi bahan renungen i bas bahan sermon Pekan Kebaktin Keluargata i bas wari si pemena enda. Maka semangat kita guna erberita, enda banci jadi sada modal man banta guna meritaken kerna Kata Dibata i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si pemena kari nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, sebab kami enggo membahas kerna bahan sermon Pekan Kebaktin Keluarga i bas berngi si pemena. Kai si enggo ibahas kami enda tuhu-tuhu nambahi pemeteh bage pe modal kami guna erberita nandangi kerina perpulungen ni Tuhan. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda Tuhan si masu-masu kami kerina. Reh kami erpengendes man bandu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin.